ลำดับนี้เจริญพรคุณจักรเทพ สัญญาประเสริฐ จุดธูปเทียน ชุดกระบะ ที่ตู้พระอภิธรรม ขอเจริญพร เจริญพรคุณเพ็ญพันธ์ ตันติชัยนุสรณ์ จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ชุดล่าง ขอเจริญพร ครับ เรียนเชิญทุกท่านได้สมาทานศีล แล้วก็รับศีลโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. ในลำดับนี้ขอเจริญพรคุณลัคนา โกวิทวี ได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในโอกาสนี้ ขอเจริญพร Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ rūpamaraṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā, rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā, tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho, saṅgahitena asaṅgahitaṃ, asaṅgahitena saṅgahitaṃ, saṅgahitena saṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ, sampayogo vippayogo, sampayuttena vippayuttaṃ, vippayuttena sampayuttaṃ, asaṅgahitañca. Paññattiyo, khandhapaññatti, āyatanapaññatti, dhātupaññatti, saccapaññatti, indriyapaññatti, puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto, asamayavimutto, kuppadhammo, akuppadhammo, parihānadhammo, aparihānadhammo, cetanābhabbo, anurakkhaṇābhabbo, puthujjano, gotrabhū, bhayūparato, abhayūparato, bhabbāgamano, abhabbāgamano, niyato, aniyato, paṭipannako, phaleṭṭhito, arahā, arahattāya paṭipanno. Puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Āmantā. Yo sacchikattho paramattho, tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Na hevaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati sacchikatthaparamaṭṭhena, te na vata re vattabbe. Yo sacchikattho paramattho, tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamaṭṭhenāti micchā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. พระสงฆ์จตุรวรรคทั้งสี่รูปได้สวดสาธยายพระอภิธรรม ซึ่งเป็นหัวใจหลักในด้านของปรมัตถธรรม ซึ่งเป็นธรรมชั้นสูง ว่าด้วยรูปจิตเจตสิกและนิพพาน ทานบดีทุกท่านทั้งหลายที่ได้ตั้งใจฟังด้วยการสำรวมกาย สำรวมวาจาและสำรวมใจ โดยฟังด้วยความเคารพ ย่อมเป็นอานิสงส์ให้กับเราทั้งหลาย ด้วยวันนี้ท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลในการครั้งนี้ ท่านเก่าก็มีมาก ท่านใหม่ก็มีเพิ่ม เพื่อมาเสริม เพื่อมาเติมความจงรักภักดีกตัญญูกตเวทีแด่พระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการครั้งนี้ ในตอนเป็นเด็กจำได้เวลาไปกับแม่ ซึ่งท่านทั้งหลายอยู่ตรงนี้คงเคยเจอและประสบ แม่จะบอกให้เติมน้ำมันตะเกียงอยู่ตลอดเวลา ตอนถามเป็นเด็กกับคุณยายก็บอกว่าเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อให้ตะเกียงไม่ดับ มันก็คือเรื่องจริง แต่หารู้ไม่ว่ามันแฝงไปด้วยปริศนาของธรรมะ เหมือนท่านทั้งหลายที่อยู่ตรงนี้คงเคยเติมตะเกียงน้ำมัน โดยได้รับความรู้จากการค้นคว้าอันเล็กน้อยว่าชีวิตนี้เปรียบเสมือนกับหม้อดิน ไม่นานก็แตกสลาย เปรียบเสมือนหยดน้ำค้างที่พระอาทิตย์ทอแสงขึ้นเมื่อไหร่ ก็จางหายเมื่อนั้น ชีวิตเปรียบเสมือนกับตะเกียง ตรงนี้น่าคิด หากชีวิตเปรียบเหมือนตะเกียง ไส้ของตะเกียงนั้นคืออายุ จะเห็นว่าตะเกียงดับเพราะน้ำมันหมด คือคนที่ตายเพราะสิ้นบุญ ตะเกียงดับเพราะไส้มันหมด คือคนตายเพราะสิ้นอายุขัย ตะเกียงดับเพราะน้ำมันและไส้หมด เหมือนคนที่ตายเพราะสิ้นบุญและสิ้นอายุขัย ตะเกียงดับเพราะอุบัติเหตุ เพราะบางไส้ของตะเกียงใช่ว่าจะหมดไส้มันถึงจะดับ จุดตะเกียงระหว่างมันก็ดับได้ คนก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าเกิดแล้วแก่ถึงตายเสียที่ไหน บางทีในช่วงระหว่างวัยก็ตายได้ เพราะฉะนั้นแล้วตะเกียงดับเพราะอุบัติเหตุ คือคนตายเพราะกรรมมาตลอดนั่นเอง Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi adhipatī ca samuppannā arūpino dhammā. Ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho saṅgahitena asaṅgahitaṃ asaṅgahitena saṅgahitaṃ saṅgahitena saṅgahitaṃ asaṅgahitena asaṅgahitaṃ sampayogo vippayogo sampayuttena vippayuttaṃ vippayuttena sampayuttaṃ asaṅgahitaṃ ca paññattiyo khandhapaññatti āyatanapaññatti dhātupaññatti saccapaññatti indriyapaññatti puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto asamayavimutto kuppadhammo akuppadhammo parihānadhammo aparihānadhammo cetanābhabbo anurakkhaṇābhabbo puthujjano gotrabhū bhayūparato abhayūparato ābhāgamano abhabbāgamano niyato aniyato paṭipannako phaleṭṭhito arahā arahattāya paṭipanno. Puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Āmantā. Yo sacchikattho paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Na hevaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenā, tena vata re vattabbe yo sacchikattho paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti micchā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. พระสงฆ์จตุรวรรคทั้งสี่รูป นำสวดพระอภิธรรมโดยท่านอาจารย์พระครูโสภณ สารวิสิทธิ์ พร้อมคณะ ในค่ำคืนนี้ ซึ่งสถาบันแม่ชีวัดจันทวา แม่ชีสุวรรณา กิจพ่อค้า พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ รับธุระในการเป็นเจ้าภาพ ในพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมในค่ำคืนนี้ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ที่วัดจันทวาได้จัดพิธีดังกล่าวเรื่อยมาจนถึงวันนี้ ตามตารางที่อุบาสกอุบาสิกาของวัดจันทวาได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาธรรมแด่พระองค์ ในการครั้งนี้มีเป็นจำนวนมาก แม้กระทั่งสำนักงานเขตสาทรก็ได้แจ้งความประสงค์ ที่จะได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพในวันที่ 7 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ จะเห็นได้ว่าคนไทยนั้นมีน้ำใจอันหนึ่งอันเดียวกัน ที่มีความจงรักต่อสามสถาบัน ทั้งสถาบันชาติ สถาบันพระพุทธศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ จึงน่าอนุโมทนาในกุศลเจตนาของทานบดีทั้งหลาย และในโอกาสนี้จะได้เจริญพรทานบดีทั้งหมดห้าท่านในการทอดผ้าไตรบังสุกุล ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง คุณอานุภาพ ทานทอง สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร เขตสาทร สอง แม่ชีสุวรรณา กิจพ่อค้า คุณจักรเทพ สัญญาประเสริฐ และคุณเพ็ญพันธ์ ตันติชัยนุสรณ์ คุณลัคนา โกวิทวี ทั้งห้าท่านได้ทอดผ้าไตรบังสุกุล ขอเจริญพร Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. พระสงฆ์ทั้งสี่รูปได้สดับปกรณ์ พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล สำหรับทานบดีทุกท่าน ซึ่งในค่ำคืนนี้เป็นที่ทราบ และก็น่าอนุโมทนาบุญในกุศลเจตนาของแม่ชีสุวรรณา กิจพ่อค้า ซึ่งเป็นหัวหน้าสถาบันแม่ชีวัดจันทวา พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ได้รับธุระเป็นเจ้าภาพในค่ำคืนนี้ ในโอกาสนี้จะได้เจริญพรทานบดีทั้งห้าท่านในการเข้าถวายกัปปิยภัณฑ์แด่พระสงฆ์บนอาสน์สงฆ์ทั้งสี่รูป ซึ่งประกอบไปด้วย เจริญพรคุณอิสรี เชื้อจารุพร คุณพลอยรัตน์ เถาสิริ คุณสุภาพร บุญยิ่งสถิต และคุณสุชาดา กิจพ่อค้า ทั้งสี่ท่านได้เข้าถวายกัปปิยภัณฑ์แด่พระสงฆ์ ขอเจริญพร Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhantu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. เพื่อเป็นการบำเพ็ญกิริยาวัตถุในส่วนของภาวนาใหม่ ในโอกาสนี้ขอเมตตาคณะสงฆ์ซึ่งมีพระเดชพระคุณพระสิริธีรคุณ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยอดวา และขอเจริญพรทานะบดีทุกท่านได้สำรวมกาย สำรวมวาจา และสำรวมใจในการเจริญจิตตภาวนาในเวลาอันสมควร ขอเจริญพร Sotthi te hotu sabbadā. เห็นสมควรแก่กาลเวลา ในท้ายที่สุดพิธีบำเพ็ญกุศล เพื่ออุทิศถวายในค่ำคืนนี้ โอกาสนี้ขอเจริญพรคุณประนด เสนีวงศ์ ณ อยุธยา ได้กราบลาพระรัตนตรัย และกราบถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสนี้ขอเจริญพร ในนามคณะสงฆ์วัดจันทวา ซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรโมลี รองเจ้าคณะภาค 4 เจ้าอาวาสวัดจันทวา ขออนุโมทนาบุญกับฐานะบดีผู้เป็นเจ้าภาพ ซึ่งก็ได้แก่แม่ชีสุวรรณา กิจพ่อค้า หัวหน้าสถาบันแม่ชีวัดจันทวา ที่วันนี้ได้รับธุระในการเป็นเจ้าภาพ ตลอดจนถึงฐานะบดีทุกท่าน มีเรื่องประชาสัมพันธ์ให้ทราบ เนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้วันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 วัดจันทวาได้จัดพิธีอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมประเพณีในการลอยกระทง จึงมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในเวลา 17 นาฬิกา 30 นาที หน้าพระสำเภาเจดีย์ ก็ขอประชาสัมพันธ์ทั้งหลายได้มาร่วมในการครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน และในโอกาสนี้